notti è l'ecclissi di li misiri. Na sfaidda chi annorva la nfamia di li ricchi e non pò essiri scancillata. È un catafalcu unni sarvari la ruina d'iddi. Addamantatu è lu spirlucenti munnu di li putenti, surdu a la schigghia di giustizia di li bidonvilli. La vanaria saccenti accippa ni li labbra di li milenzi, d'accussì li so prumissi sustinuti di 'n tragittu longu chi pittima e chi tradisci l'attisi di cu l'umanu disìa. Dilizia è lu so stari nta lu lussu, d'accussì buriusi e cafuni, mentri tra lu fastiu e lu suzzusu occhi ancora tenniri bramunu l'apoteosi di la fraternitati. Nudda comunioni fisica e spirituali nasci tra li palazzi di Abu Dhabi e li baraccopoli di Manila, tra chiddi di Chicago e li bidonvilli di Nairobi e di Bombay. L'allicchittati prisenti, comu addamati puddicini, continuanu a ngranniri lu vagnasciuga di la terra di li birbanti, di li limusinanti e di li fracchi, arridutti a l'asma pirpetua, a procurari ad iddi